Ia, ia le tua i le nea fiafi. Ia, whaptai i le tua, i lona alofa mlona ngalelei, ia i le nea fiafi, o le nea stonai, ua whapenao na tātou mafuta i lunga o le tātou porkalama, ia o le Jesus is the Answer podcast, ia i le nea fiafi, ia mo oe mau i le nea fiafi i lunga o te penga whailangi. Ia e mo na o whawhilo ai atu le swafa manumaro i Jesu Keriso, le swafa manumalo e swafa e tuli e te moni swafa fo e malo lo ai mai, amen, ma le swafa fo e paia le fata alofa tuai por kalama i le nea fiafi ia i mamalu o sio tātou atunu ia e ngata i lea fa peo tātou ainga o mai masani ia o lo por kalama nei o le Jesus is the podcast na te kasi e o le masai tua i lona anga lei malona alofa o lea ua toe maua lea manoe tātou te whailoa ai ai ia i le nei aso i lungo te penga whailangi a tai fo i le tua i le malosi le ola o lo mo pea au nai mo o tō ala i le porkama ngā te ilea ia o le whauina le tua ia o ola i lungo porkalama man tala ia i lungo te penga whailangi ia e ona ava no tāua o tātou maua pē tātou te whailoa e i lungo o te penga whailangi. Papai fo i le atua ona o le nei awala whaingo pie ia ua mawhai ei ona whaasoa lona upu i lungo o te penga whailangi i le lalulangi a koa. Papai ei le atua ia i nei fo i awanoa ia ma mea ua whaonga ina e tātou te tala ina i le whionga le atua ina ia so o le tala inga o le upu o le atua o le ia o le vi inga mawalunga na e whaapo i le atua ia e whatalofa atu pol kalama le nei tula fiafi ia i whioi o le tala lei sunga i whawhianga inga ma o tau whalitua whaatai la o tau nofo talo mo o le tātou pol kalama tai fo i le on tua no lo manui no manga le le tua pa tai la o to tuli vai ia so e nga te ia o le o tu la ina so sa i so le ia e fa talo fa tuai ne po kalama ia i le ne aso le nga te lea na yo tanto tamamo tanto tinam tua le nga te ia me ne sila Australia, Hawaii, ia e sisi tātou atu nui Samoa, i Amerika Samoa e le ngate lea, ia o Samoa sifo, lea ia e whaatalofa tuai li pōkalama i le nea fiafi ia te o tau, whaatai la o tau tāpua inga ia so taitasi, ia a wāfo i le alo whaiva atu o tama whānau i lea aso ma lea aso, ia i whi au mga luenga, a wā tau singa o tātou wā inga, e kalesia e a maisi tātou nu, lea ia whaatalofa tuai por kalama i le nea fiafi ia e whaatalofa atu fo i por kalama i tātou ainga o me masani i lunga o le tātou por kalama ia i le nato whaatalofa atu por le Jesus is the answer ia i le nea fiafi ia te o tau whaatai la o tau no whatatalo fo i tātou por kalama le ngai la o tau inga ele nga te le la o tau sangi mai e tātou te mafuta lunga o por kalama a wale le whaalongo i le upo le tua ma tātou taratara noa le upo le tua ia i lunga o tātou por kalama o lea ia e whatalofa atua i por kalama le ne fiafi ia whatalofa atu fo i se wō ua whau mai lunga o le nei por kalama a whai lau te mua le nei lunga o tātou por kalama ia pi ia le tua whaftai lo a whatasi mai lunga o tātou po kalama ia whamanu e tele le tua ia te oe ia i le nei aso e ala i lau whaalongolongo ia i lunga o tātou po kalama i le upo le tua ia e le tātou atu nisi o tātou polanga ia o leo o tātou to e whatasi le nei a fiafi ia ma le kako co-host le sunga ia tala lei e se kia ia e peo na masani e asto na i te kasi. Ia whaftai le tua ia oro o aia pea suno le tino ia oro o te lea le lofa maleanga leo le tua.
ia i lenei aso ia ua tatou mafuta i ma le susuga po lana auauna iā talalelei i lenei afiafi i lea ia faafetai i le atua i la outou nofo talo foʻi ia i maʻua ia auā foʻi le tatou auā foʻi le maola auauna i le atua ia i le gata i lea faapea outou i le upu o le atua lea ia e faafetai ai le atua ia o loo maua pea i le susuga le a ia talalelei ia le manuia ma le alofa o le atua amen o le ou tatou iloa ia o le asotoanaʻi iā ia o le susuga iā talalelei ia o loo fai ma folofolo le upu o le atua i luga o le tatou tapega failagi i le asotoanaʻi faafetai ai foʻi la i le atua ia ona o le upu o loo faapenao ona ia sa iliʻili ai le aso ma le aso ia auā le tatou pokalama ae maise o tatou agaga ina ia faatumu pea i le agaga ia o le atua o lea ia e faafetai ai la i le atua lenei afiafi ia ia talalelei pokalama ona tatou atu ai lea i nisi vaega o le tatou pokalama ia i lenei afiafi o loo faalalolava ia faatalofa atu ia foi o le tatou faatalanoaga e mese luga o lenei polokalama pei ona masani ai asotonaʻi petasi e o teletonu o le aso lona tolu lenei o le amataga o lenei tausaga ia le tua i lana faasoa e mase foʻi o lana foaʻi paia i lo outou soifua ia ma so tatou ola ua o mea uma ia e mai le tua e avai atu ai iā te ia le agaga faafetai ia ma le faamanū ma le viiga ia ua o ia na mafua ai sopu ai le tou soifua ma lo tatou ola i lenei aso ia viia le atua ua o ia na ia taʻitaʻina mai lo tou soifua ma sio tatou ola i lenei aso ia faafetai le ola faafetai le malosi faafetai lona alofa tunoa fai ai ona tatou toe feiloaʻi ma mafuta ia e faatalofa aloaʻia atu ai luga o lenei polokalama i le suafa manumālō o lo tatou liʻi o iesu keriso o le suafa lava lea o loo tatou fesootaʻi ai tuefia o Samoa ia e maise foʻi atunuu e mamao o loo tatou fesootaʻi ai luga o lenei polokalama ia ona o le liʻi o iesu keriso i lona suafa manumālō ia ma le mana o lona agaga ia e tatou te fesootaʻi ai ia i le tua ono mea lelei o mea sili fai e lana afio mo tatou ia o maʻao tatou maua le ola ma le malosi ia faatalofa atu ai i le au mea mamae e maise o ma e masani luga o lenei polokalama ia ua lava o tatou faasoaʻi ai le upu o le atua ia e faamālō le soifua faamālō le taupati faamālō ia le aliʻi mea uma ufoaʻi e le atua ia mea lava ia e tatou te maua ia ua le soifua auauna ua foʻi soifua tausi tonu aiga tonu ekalesia ia e maise kalesia manuu ma aiga e pei ona tatou soifua ma ola mai ia mālō le soifua maua mālō ia le aliʻi ona o ana faamaliaga ia o tatou tagata i le aso ma le aso ia seia paia lenei aso lona tolu o tatou folauga ia o le atua ia o le atua lava leā i seisi suia o le atua lava i le suia ao kako ia e suia kako ia o le atua i le suia sui foi ale mumela o lenei kausaga ia sui mamio kako ma kalaka ia e le suia le alofa tunoa le atua le alofa le mai e tau mulimuli e faifai pea
No. Le alofo tausi i whaamalumalu ia a o le whaavau le alofo le ia e o ai ka ko woki e mo fai se meong ka fia ka ko le alofo le ia whaatalo whaalo ia tuai tātou porkalama i suafa manumalo i skiriso fai un tātou toe mafuta ma whailo ai lungo le nei porkalama le nei as ono Iesu mo lo ngā alofo ia te tātou ia tonu ia o se whapa ia tu lea mo se whaatalofa ia sau se taimi tātou whaasoa le awhionga le ku ia alofangia le tuara na upu e iai se whamuianga mo tātou le nei aso ia e le ngata e whamanuia ai tātou ia o tātou wholongu i re whai mo whi ia e tonu ia iai se taimi ia tātou o le awhionga le tua tai Amen. Yeah. Patalo fatu lo sunga tala leile ni tuna fia fita pokalama. Yeah. Maloa. Oh, fia o aya o mere. Ah, e misi lo ka pokalama le so ako. E uma ko lo ka pokalama a maka ho ngo misi oi. Yeah, fa manuia tu fo ili le tau sanga fo i lo sunga. Le nei tau sanga. Yeah. E me tau sanga fo. Ia, o mātou ia makere. Mākou kau sang whaunga. Ngā māko, mawhaire māko kau mawhakanga i rea whiawhi. Ia, whairo mare maroro. Wāre mere, ngā rea so, pei whai au Christmas. Ngā re kasi a rea so ngā maroro, ngā rea so Christmas. Koe ar whaira i whai ngā ruenga lise, e o hoi ar kau sang whau. Kusol mere, wo whaia mea koe inga malo mākua li lau sunga tara le. Wo le fifia e alu ka whao. A pei wo fifia e ngale alu a whainga luenga. Sau maloro. Sau maloro. O le pauranga ni mele o sui ngei. I mea o le kingo. Wo le fifia e alu hoi ngale ka whao ke mi a suifia. E pei e manga awa e ngofo ngofo le whati. O le mele e pe i ka pe alu e se matwai. Ia e papai le ku. Ya o le ua kako au lia mini kau sang fau pakai o ile holo mo pela sunga ya mai se pa toma nau ya le ola mane malosi ya tu mai ho ile nei tu ya o le alo fa o le le ola o le vi inga maurunga nga e ave ile tua ona o mesi si ua ia fai ya mo a ho ya ia mo lo ai o le mena o uloangi a koe ngofo mo koe mawhawhau vai te mila se kakana ngoa e ele i kakele i o le upole tu. Le wakalo ngā mea ngau ngau e whengale ngofo la vai kami o ke ngofo sili ape ai se ale me e muso yoka mākua o ke alu e me lea ma me ke alu ka whao. Le waka makua nge. O le wakailo ngi ma waka kalongo ngā fo i mea ngā mga oia ka mākua i awangi a ka alu fo ingale i ai. Ya peila o mako vai kai o vai kai mi wole koe whaia. Pero kona fau tuli ma le vai wanga ma le vai luanga o le kausanga fau. Pei o aso po aso ngai whai mere ka o ka ko isa mo le disco. Ke lo pe ke si fia. Wal mako ngu e kele nga o lo New Year's Eve ma Christmas o le disco. Iwa ia kele o isi ngu o e whai aku i o i whangasai la vai kai. A o kahi sa moa. Ora le kaimia. Pe o laua kai loe a kamakua. O le whai le siva le kakau o wanu. A whai aku lai a kamakua le kaimia o si o sa valivali lo le auke. E whaata. Ke vai o ke kangi. E uma le anga kau sanga fōke ale moe le au ke kangi mo ko uwika. A le waka makua ngei ma uko e mawhauwha. Aki o ngai a kamakua. Akai aki o ia kamakua e ngai fifia la ko ngofu fare e pe o ia so fifia la ko ngofu fare
le ua ka o ngi kausanga ngi kausanga ua ka makua ma ua ka ngaka fo ngale ua o le ua fa nga le ola mo le di e ua le koe fi le mea nga masangi ai usan mele e nga le alu fa ngal venga sau fale swafa yesu a mengi pa waranga e suinga o le oranga o ka ngaka nga ua makua mo ka ngaka fo ngale ua masangi le upu ua iloa le upu ua makau i le akua e venga le e mawa ele alofa o le akua e isi ke me whaakanga e le akua unga kako hui popo ngā mo mei e kako ke whai inga ia kako learn mai ise mea mo le lumanga ia le ala waka whaorainga waka makau i le akua onga o mea sa o uia le waka fefe koe alu koe whai onga loa waka learning mai kele o mea nga ka learn mai ma ole ola au onga i le akua ia wange i ula i hisi awange o kako ula le o i lo ola au onga i le akua ele ole akua ele o skanga ka e ulangi a fai so olo ele ang salanga e masainga e fai me ho ngale ke ang salangi e koe alu koe whakoese e koe alu koe whai koe repeat the same thing use ka umeinga o ngā ue e ulangia le kua ele o le akua skanga ka hoi ngale ki nganga i lolo me senga e whai nga e alu whakoese i le akua ai koe whai e lani ske me ke whakoese a koe ai pa ua koe ko saar ko inga ia oi lisi ngā meo ke whakaia i le akua ua suia i le akua la kōranga ele i ole ma mafa sa war ko inga i lunga ia kia onga o mea sa ufai le ala ua ka sau e koe whaanga sa oro uola mo le akua mga lue nga luenga le ele ai e pe woso e koe anu le whai le mea le nga e whai a mumu o winga ua e penongia le akua ua le o ia ke oi whai le maka ui le akua i se mengi ngā meo ke ngofo fo ia ui mo umafo fau ia wangi i koe fo i mea sa ufai ia e whafkai i le akua ali i lau sunga tara whafkai i le akua onga e whai ngale e se arkangaka au le aropa ia le akua e ku maua i nganga kako oi fafo o mai kokong o mai kokong ale ai o sa i ale ali i o kako rangama kako ami ia e whafkai e la ni kau sanga fo o le ua kako au ia me ni kau sanga fo onga o le arofa o le akua amen ia o kako por kalama ia ele ne fia ia pa malia tu fo i ona o la e o lo opportunity ia o lo sunga tala le o mako ngai o le mo kwa pesia fu ia male malulu o le mo kwa malulu sa vili ko tim ia pe o le ana nga le o ko kanga e meni ia o ngora ia pa malia o ngwa pa ia singa malulu ia o le ngai a fia kai le ko mo le ka ko ke ma fu kai lungo ka ko kalama pa mole ka ko won pa anga share ta ko kalama le ni fiafi ina ia pa ala o tele atu ma fa ilo atu le upo le tu ale ngate le ta ko kalama i lungo te penga fa ilang le awa ko ni ngalo ia le ta YouTube channel fa mole subscribe le ta YouTube channel ia o lo sao fo na le ta ko kalama o lo subscribe e le asa fa ngata o lo ka kwa omi subscribe ia o lo so soni nga le tātou po kalama ia e whamanuia fo i le atua ia te oe whamanuia le atua ia te oe e au i lo lango sua mai le tātou po kalama ina ia whapena o na whaalawai tele le tala ina atu o le upo le atua i le larolangi wa taritonu ia o le nei larolangi ma nei paitau a tātou iai o whaapaingo fie mea le ala fo elina i lungo te penga whailangi e whainga le so o le larolangi i lungo te penga whailangi le whaalongolongo i upo le tua tali tonu ia o lo fisos
soani nai le upo o le tua. O lo kango e share le tātou po kalama. Share nga i o friend. E fo inga mai no ya. E te lo. Anu iwa i inga e masa kongo le tū kama. E ora whaatanga ino le tātou po kalama i tono lo mota. Tono lo tā velo wha. Lo whalwhinga. O whea lava le mea o e ma mai mō mai ne ne fiafi. Tātou kalama. Anu ia tele tua ia tio tō ono lo tō wha. Sangsangi mai e tātou te whaalongo i upo le tō puta lunga tātou lama. Ike nanga tātou. E o lei taimi i tu leo noa le sunga i a tala lei le ne fiafi. E ala i le upo le tua i a whamanu i a tele lawa le tua i whaalongo. Oto ina ia whape. E naona whapaingo fie whaamalama i a te oe lona fina ngalu. No ia i mea tua nea fida i a te oe le au auna le atua ia i whape naona i le anganga pa ia o le atua e whamana tu ia mtusoani ia le upo le atua le ne fiafi o le ia manuia rau folfola i nei a fiafi lunga o tātou po kalama no suafo Yesu ia amene. Ia. E ronga nei la vanua mata ngofie, ia. O le a tātou ua i roi le fionga le tua, ia. O se whamaro si au, e o se whala ei au, e o se whamarosi. Ia le fionga le tua tātou te whetuwha i o. Ia ua o le upu o le kua lavale. Ia kale o ke langona la, o le a tātou o i le fionga le tua e mai e isi na whamarosi au. Mo i tātou le ne fiafi. E maua le le ia kopo mua, pai upa suru iwa. Ia e whaangata i le whai upa i lua suma lima. I whai tau le e o lea lea whaunga ina mo se whaatala noanga mo i tātou. Ia a wale i tū whale nganga. Ia po le tapena ina o le i tū whakewsiano o le au kewsiano. Ia mai se o le au pa ia. Po le tino ke viso. Whapera le whaika winga. O le nei, o uso pele, ia taitasi ni tangata ma whata alise, o na whaalongolongo, ia whaangese ngese o na tautalatu, ia whaangese ngese o na ita, wae le tuku le amiutomu mai le tua le ita o tangata, o le afo ia lafo iai mea elea uma ua, o le afo ia lafo iai mea elea uma ma le leanga i sili, ia talia ma le whaamaua lalo le upu ua totoina. O lea e mwhai ai o na whaolaina ai o outou nganga. Ia whai outou mai ana i le upu. Ai aua le na ona whaalongolongo iai. O whaaseina ai outou e outou. Awa ai se tase whaalongolongo le upu ai le ana iai. E pusa ia ma le tangata ua waawa ai le whaata i ona lava mata. Na whanau ma ia. Awa ua waawa ai oia ia te ia. O na aru ese lea ua ngalo loa le winga o na mata. Ao le matua mata i le tūla fono sa urotonga ua ato o toa no le lei. Ma ua tu mau iai oia i le se whaalongolongo ma le whaangalo le nata ngata. A o le ana i le ngaruenga. E manuia o ia i ona lava ana. Ia, o le kāua i o le whaikaule pe o ngā makanga kako whaikau inga whamai. Ia whaka alise o na whalongolongo.
ia whangese mo kaukala, ia whangese o ngaika. Pila upu ko mua i o tatou whasoa e nei kula fiafi. Ale, au o ka ko whataranoanga le nei fiafi, o le upu le whai mai. O le whaaka, ia le whai upu la na e luosumoro mai, a wā aise tasi e whalongolongo le upu longo le upu ai le ana iai. E kusa ia mana tangata ua wawa ai le whaata i o na lama mat na whanau mai ia. Le upu la le whawa mafu le fiafi o le whaaka a le nena kako a maka mai le upu whalongolongo whamai. Ia whata alise o na whalongolongo. O le kāua i o le mele o le whalongolongo langa e. Ai le ilo whai kau. I ke mana malama i lau whalongo. O le winga la e ke fia kakala i le upu le whakarisi. Whalongolongo. Whalongolongo ma le kokoa. Whalongolongo ma le manino. Whalongolongo ma le mautinoa. Wa le whai mai. E leo si kangaka e whalongolongo le upu. O ngā whangarongano lea. E leo si kaka hui, e ngā unga whalongolongo. Ai le anga longo winga. E ka ua le whalongo ma le mautinoa. Whalongolongo ma le malamalama. Whalongolongo ma le kokoa. Ma le whalongolongo manino. Kusa la o leo whai mai. Ia whakarisi. E ke makua hui e upo Yesu le. Mata upo e whikua. Isia mata i hoi upo e rupu wha. Ma ngai e o le kalanga Yesu. O le mangai o le kalanga Yesu. I le ngei ka e ao po le ngei e fiafi po le ngei asoro na toru o tausanga lua whiru. E ka ua i o lo kako whalongolongo pe i la fionga le kuasia. Nanga kupu e whakua. Io ka ua e paulo i a luma. E tupu lo whatua le taulongolongo. Taulongolongo le i le fionga le tua. O le whalongolongo na le me whakarise. E ke whalongolongo ma le kukoa. Whalongolongo ma le mautinoa. Whalongolongo ma le manino. Whalongolongo ma le malama le mea le whebei. Whekalai mai i le tua. Amen. O mai Yesu ia upunga a mai Yesu upo Bible. Isaia, perfekanga nga mai Isaia. O mai o kangaka e ka linga e le whau. E maka e le vai, mo le lagonga e le loa. Yes. Le la kongo whai kaua, o le ka ua i o mea e kalangoa mai. Lango le amakanga o ngi kausang. A le anga lau whalongo. E kere fia manga o le kua. Yes. E kere fia la ngonga le kua pe ale anga lau whalongo. O e le kangaka le lau whai ka. A whai ke fia whalongo longo le fionga le kua. A whai le lau whalongo mai anga. E ke fia vo i le kua. E ke la ngonga ngo fia sia. Langa lai ke i lor mele ke whai ka ua lai ke lor mele ke whalongo longo. Ma e wha mo lalu. A le me kadia ma le loko maulango. Amen. E rem whainga e karia le upu pe e wheke ngai ma le loko wha mo runga. Ke ngai. Ale amakanga ngi kausanga ka ko ke kufai. Ka soa. Ie e la ngonga le kua. Le na no whai kaua kua upu ia a Yesu. Amen. E o ngā hui e kau ke kusa pe ke whalongo so e. E ia longa winga ka ua lai. Me Yesu i whamai. O le nei ai se whalongo ia upu nei ma whaia ia. O te whātu saino i o le tangata poto. Ua na whaia lo na whale lungo le papa. O le tangata le kalangoa mai kala ia Yesu le mele. Ua whaia longa whale. O le tangata. O longa whale anganga. I leo se whale hou nene. O le papa lai kalangoa mai. O Yesu. Ua whaia longa whale lungo le papa. O Yesu. A o tangaka whale anganga. O le whaalongo ma whai. O le whaalongo ma whai. E leo whapea. Ngā ma whaalongo. Ai le anga i. O le winga le upu anga ngai au mai tusila iako. Whai.
fatino, fataunu, ngalue. Aisia, langa le upuna i ka ole kusa sa e pelu, fa mai ola le afionga le tua, olo matua ngalue fo. E silo nga ba ai ngi. Ngalue na i kanaka. E ngalue le upu. Le ngalue le upu ngai kuona, e le ngalue fo na le upu. Aisia, langa ho la pele umanga o ye pele umanga o kausi, o kele umanga o foi. Ale foi mai ko me foi pu limo. Ona to mai le wanga o mai fo ta fenga wangi mai foi matani, o pesi mai le fale. Ai le pa ulawa ia wa mo fa avaina i mo papa e ka ukala fa le nganga nga upule e ka ukala ia ka ku la ka fa le nganga la ka tangata ke visiana moni la ka o le tino ke viso la ka o le au pa ia o umonga fa pa ia ino fa sa inga le nganga o le tu elango o falongo longo ka ungo yo mero falongo longo asia langa e mau ese me alofa mai ele ku ka ku faile pa kasi ale nganga amen o ka ku langonga ka falongo longo ese felang langwa yo le ku asia lango le ku mo ni le ku le rofa o le ku fikala o le ku fa fonga aka ku o ka ku ka ngaka ka mo filimi ka ku le fina ngano le ku ka le ai ele fai ai ko anga ke fai ka ai ko anga ki sa ai ko anga ki karo ai ko anga ki anga pum e ke lole uma yes ki mana male mele tu e ser me le por mele le ki fai me nga le fai mai fau fale lungo le unge me la nga ku ele mausali ele mautino ele mauton ele mautu aisia nanga rungo le unge o le mem fai le vainga fe solo ya fe kafe ya ele vai ma le papa o se me mo ku ele fai wa fa fi ka u so fuanga o me ke o mai kanga e tu mau longa nganga ile kuisha la ngala kausia e ke kausia asia langa ke ma leia le mele fa o e fa o le ma rusi anga ma ku si langa ma o le papa mo ku e kala honga le Yesu ya peke e ke oi o kia e la e kale si e lungo ni pa o le leila o fa longo le leila o fa longo le leila o fai ka le leila o kau singo le ma o ia o ngala amen viene io la foi a su le ma kai o nga se ko ku me le vamo o merkala Yesu o le mele o te tautala toia te la tu fata o waro la tu wa ai la tu te leva ai ro la tu falongo foi la tu te le falongo ai pe la ngona sa ro le fa ipo sufa ua tau nu ua ia te la tu le valo anga isaia ua fa pe mai e falongo la mau tu ai tu te le la ngona e matua va ai foi o tu ai tu te le no ua ma fie no tu le nei no ma ua falonga tauna tu te linga i falongo ua mo ini foi o la tu mata nei vai o la tu mata falongo la tu te linga malangona o la tu loto maliliu i la tu ma o fa amalo ino i la tu mai Yesu te tanga i seila longo vi e whainga kaonga i loa se me le kufa le nganga e va ai e le i loa e va longa e le la ngonga ma fia le loko amen yes e le whainga fia nga feliwa inga le whainga ka i whamai kalane a Yesu ne va ai whamai ua moi ingi foi o la ku mak ngai va ai o la ku mak fa longo la ku kalinga mala ku la ngona pa mai le kala le ua mafia loko le ngai ma ua fa longo ka o la ku kalinga i fa longo ua moi ingi foi o la ku mak ngai va ai o la ku mak ma fa longo la tu kalinga mala ngona o la to roto mali liu la to o fa malo roi o ile manga o Yesu pa maka ele ava ku ele upu ele fia falongo ele fia iloa ele fia vai e banga ele manga o liu na ko se kangwa ku le lia pa maloro
te kanga kule tua e fa manguia se kanga kule kue fa saloko se kanga kule kue fa e ngausia le amo polonga ele o ka ko maka ni ka usanga wa me ka ko mai ga il kala ngale fe mai fangi singe senga ko kala fangi singe senga ika o me le ika o le sika kala ngai ka me la ka usanga aku ngola e fo wan mumi ala ika Amen. ala fa mai kala ele kupula mi ko le iko no aisia nanga o Yesu o io ka ko ri na sawe o ka ko ia e alofa ilisi o usu o ma kufa mai me alofa o manga o mai me alofa mo ka ko la lisi me na o le leila no fa lo e fa nga ile me alofa o mai ele ko e ke ola mai o ele nga ka vi ia ile ko la o ma fa fai o mo fa mo yang o mo lo wainga o mo lo e ka le sia o mo lo mu ya me si o wo mai masang ya e ke kufa e la munga le ku asia nanga le ke ole ne ke oi me alofa le ngang pa i ole tu i ka ke le foi a fuangi me ka ke le ngofo ale paulo ka curioso fai me le ai nanga lai fai me Yesu o o fai mu malama ma so fa kai le tu ngi por kalama o le ase se man si anga a mai le nganga le tu o ka ko loko e fai ia ola se nganga ia liu se nganga ia fa ola inga se nganga ia foi mai se kangaka o lo mo kwa fai fo i mai sa kom ane fa me Yesu ia li liu fa malolo di liu le ele o por kalama ele ai o Yesu nga ke li liu o yo me fa lomo o fa mai sa o Yesu o ia fa ka o ku se fa ringa i upu vo ye le nganga e ka le sia ho Yesu fo mai o le e ka ringa fa longo mai o ile me o fe mai ile nganga e kalesi Amen. E fai ka o fa linga ngai lua fai o su kasi su fiku do iva ka o ko koru fai ko mo ngai ka mai ngai a mai ile me o le e talinga yo ke la longa le si ka ka o le fai le ku le nyun ka ka ko mai ka langa e makua o e kore le kuaro ingoa. E kore le kuaro ingoa. E eile kusi lo langa kusi eile ingoa. E wha mau ele ngang pa ia le ingoa langa kusi lo. Kusi e ka. O Yesu ke viso le ri. Ma le ngai a saua. Wha mau uma meo singa ngalo rung tamai le lang. Inga ia. E le se ka ngaka ele kusi e lo moa. Mala au na le kua ia ke oi, pe mala au le kua ke au, e yeilu mo. Yes. Le kalinga palongo, o kala kuspai, palongo ia. Palongo le mele fai mele nganga. Nanga kele nganga ia le kau kamo mo e kau fekuri soru, la boa. Ai va mai kala kuspai. Au ko ke palongo ia nganga ia koua. Kofo ia nganga pe mai le kua. Le nganga le fai mai kuspai. O le kau kingo Yesu nga fio mai le kingo. Le nganga la asia langa nga liu kingo le kua ia Yesu o Yesu le ngasa wa liu tino tangata ile tu. Ai le kau kingo la ka Yesu le kingo. O yo le fa o. E le fai langa masa o me nga fai. Ya le mo yo me ka po fa nga sa ul me nga sue kofo ia nganga. Au ka ke fa longo ele va pe sa la ko le ka ko ki fa longo e se mea mai le kua. Nang ole anti ke viso nga kala mo sa ama kuso le anti ke viso la le wo ye longo wi e o mai fa se ka ko pero fa ya kula me ke fa se le ai fa longo ia nganga o ai lai sa e mai finga ngalo le ko ka le sa we e mai Yesu malanga fa alkam Yesu le nga sa we kingo kangaka pa ia le tong yora more la rolangi anga sala ka o yo lo por fa longo o le e kalinga fa longo ke lo fa kula ya ke o me le lo fa longo pe le ai fa longo le me le fika lai mai ele nganga le tu le ngau ma e fa longo i ai ma lo loko
e ke loa ka kaunga ka lia mali ka wala fa mai sa ka ko ka ang fa mai ule anga ule fa longo ma anga longo wa ka lia yes ele va pe o fa kula o se mea hole vai ma ngai o le Lucas o le fo ia la fo ia me ele uma male langa sili ia talia male fa mawalalo le upu o toina o le fai ai ona fa olaina o to nganga kalia male fa mo lo ngi ngole anga ia o le ka ko ele matanga nei tau sanga ia ka ko felo inga i ngei amakanga o ngi tau sanga ile aso koru ngi aso longa koru ngi o tau sanga di ia le amen ia le tua ia o kala ia tau sanga fou ia kala ia kuspa ia sile mangi o mai kala ko maro paulo ia kolonito lua lima vai pususiku mai a fai o ia ke riso setas ole tangata fou ua mavae me tuai ua faa fou ina me rongo ing a ka ulola me kala ngo mai paulo ia o faa fou inga le ma fou fau fa fo ingo ka ko loko fa fo ingo ka ko nganga o ia ke ka ko tanga ta fo longo wi fo la ka usang ia ma fo ia wala ka ko ke uie ia wal singa ngalo le tu ya o le manga ia le me fa longo se me ko silinga ka ia o e ma o le tanga ta ke sian ia le ia la fa longo ia mo kwa mangingo fo ma ia mo kwa ko le la fa longo o a me sau taimingi langa o me o sau taimingi o mai fa sia me le me fa le io sau fa kasia ire ko fo se le la langi ne ka ko ye io te longa ku vai su ya wa lo la ele o le ko ye ni me fa le ko ngunga mo mi me le ma lo si sau le li o le la lo lang ya ero o ke mi ngai sa mo ka ko por kalama ni ka ngefi ma lo si le esa tau kia le esa wa ka alo ia ole me singa mo ka kia o lo fa ngau o lo fa le au ngam fa le ngai ngai ma lo si le wa ma ka kia le me lo ku pusa mo ai fa kai le tu le wa ma ka ngam wa le ka ko wa ia ko ye sa ngie le tu ka ngaka ya lo fo ya ke ya dan o sa mo lo fa wai ya ka ro le ku ye fa wai me le me sa o me bom o me kong le me pepelo ya le mele ngal ka o fa wai ya ka fa lo longo ko el kelo me kong le maru so e sa pa sui ya me le ai fa kai le ku le ka ko wai ku a maka o nga mau le wali e fa ya mele wale la o ko ni ku kuina le ala o fa mau o ngele si mele la ko le me aleluya ya ele o mar mala ma kere ko sa mo o fa vai o sa mo le ku aka urona ne ku iringi me fa le ko mu iringi me pepelo ia vai o como fa mo o como a sole o fa ka ule mi ko ngi mi o kupi amen me ngai to ki ka kalo ile tua mo sa mo asa la ngai le ngaka fa o america sa mo fa mo o lang fa mo le ku ia va ka ko va ai me vole o ko le vole o ko sa o le ko ye se fa ma o wa ma ka ko ka mo le li o le la lang ye lu loko ka ngaka ta ke le fa masingo a o me ku asia le fa longo le ngango le tu ma ku lango le ngango le ku to ke fa longo longo le ki o foi tolu ya ke sa longi fa mai au to ke tine ya le ngango au ngo le mela le ku na le ngango me se a me ku
Ia. Amen. Kalanga ko au ko ke kingi le ngana pa fa ko si mem. Na ngai ho ka fa so ya. Ngole ku nga me ka ko wa. Hallelujah. E punga e. Ila vai ka ko fa po su fiku su valu su iwa lo fu. Fa mai. Ia o tau sanga oli pia lawa. Ia ta talo le au. Ia o tau fa tai me o malawa. A wa al fina ngalo le tua ia o tau ia ke risu. Aua tau te tinei le anganga. Aua fa ka atau ai nei profeta. Ia tofo me o malawa. Ia ta fi mau ile mele lei. Ia mau tau ma mele anga ese o malawa. Ia to fa pa ia ina o tau ele tua lawa e ona le manuia. Ia tau sia lava lo o tau nganga a toa uma i le maleloto, male tino, ia le mata le angaina i le afio mai. O ka kōri o Yesu, e wha maoni lava o le o wala uina o tau, o le na te whaia lava. Nanga o ka koe, usi nanga kai wha anonga kuro o sau, wa a maka nga wha ilo mea sa, ka pēroa, a maka nonga ka auf, wha pēra rala ilo ailes, wha pēnga, usara la ilo la mawaris musu roa se va mai e mawami e lomi o le o se me la va mer kuspai o le wa le ilo le me le ai le fai na sala e o fu fiel me sa o fu fiel me mongi o fu fiel me e ka unga fai lo inga ia fa sa lo amen inga ia ka ko role wingo le fiona le ni la fief era la ka o pulo fa ka amen yeah mai ma fa le mele le fa use ke ma fa le fa ka ma e va ai le wingo le fa o ke unga e ke lo le fa ka mele la ku uma o la ke ular kama la ke u e la ke unga ya ke ia pera le fai mai kala a pe ke o ia ko po i mai a e fa longo na ile ai ke le anga e ke alu eselo ngalo lo ia o fo bunga ngalo ke uma vai le manga ku ke uma fai acha ngalo uma acha o le ke fale nganga na usala ai la i fa likingo umare le fai o ke uma wale ko ia asis e o ngai au bali e o ngai vai ngai se o lau fonga e o lau maka e o o lau muko e o kau kari wale fa pe o ke fai e o la e o fa akan ke fa sa o manga menga e ku fale le ke mo kwa e au le ya sa ya fai o ke la ko fale como sinwa ya o ye singa me ia lali le ke inge por kama e kalangoa ke unga e kalangoa au le e kalangoa lo mata ngo fiel tino yo la e ya ka u fa ka u mai na mai ya ko por men mai a faina ke fa longo le upu ke le anga wangalo ako au ke uma ile kuna le kingo le ke kakeya wangalo asia mwele ko manga ku au ke uma asia mo fa ngalo wing al manga ia la mele au le a faina o tanga ka anga mai a o le mutua mata le tula formula sa o tomu o a to no le ma o tu mau ia o ia ele se fa longo ma le whaanga lo ngalo le natana a o le ana i ngā ruenga e manuia o i lona lava ana. Amen. E ina le mea nena kongo e waku e te kau wha a ko ai le mea le whai mai le lua ko nito matau e tolu whai upo skulu wha skulu watu ka koe fo i mai le kusi le a Iakopo
Tamai. Amen. Tamai, ai peitai. Sa fata o soino la tu manaki. Wa wo mai leo na po tu mau pel le lava o fiufi pe a fai tawina fe ngai tuai. E le I fai loa ua whaamtia lea taru te riso. A wo o na po o loo ia I lava leo fiufi o la tau loto pe a fai tawina mose. Ai peitai pe ali liu le li o na ave seina I leo leo fiufi. O le li fo o le anganga I. O le meo iei le anganga o le li o iai li sa utoma. Au tātou uma o loo vava ai tātou le pupulo le li. E peisai o se wha ata. Ma o tātou mata. E le ufitia ua li ua ai tātou. Ua fōringa ai nai le pupula e o le pupula. Whapei o na o mai, o na mai le li le anganga. Aro whai mai. Au tātou uma o loo vava ai tātou le pupulo le li. Peisai o se wha ata ma o tātou mata. Ngā winga la, kau ke wa ai le upu. E au mai e ka kou le kua e a ka kou. E ke au mai le fina ngalo le tu ala I langa upu. Se pupula ka kou. Pupula ka kou lea. I le fina ngalo le kua. Ale whemai. Tātou le whamai. Au tātou uma o lo wa ai tātou le pupulo le li. E peisai o se whaata mo tātou ma. Iyo. Langa mwhaingai wa ai le upu o kukongu na. Pela pe mo fai aku le ke unga ia ke u ka ko le I le kingo le ala fai mai e pupulo longo wi o le ala me fa le ko mo lo loko ma lo loko mo ka ko loko le se le fai mai le upu pe se yo se fa ate longo wi o le ala me le fa le ko mo o le lua va ma le ku ai mai se fo ia mai le va ma le le se lo ka kala mai le upu se ele ufikia ele mafai ka konga ele mafai kau ke le mafai nga mea na asia mea se sele ko kongo ka ko asia o le upo le ku ngakea ke ua ka ko ke winga ka ko ke le mama me yesu umba o fa mama inga ko le upo ia nga wa mea ngai ko kongo wanga ko le upu o mai fafu a vese kako kilo pero le fa kako pio kako le fa le pula mai le ku au kako au ke pupe le me la sina ngano e tu ola mo yang fai mai le wali waita to wo foringa ai nai le pula e o ai le pula fa pei ona mai le li le na ya o lo wanga wa au le lei wa makango fi wa pupula mai ke oila wa ya ka ko foringa I le nga fai ka ko Amen. mo fo mai wo ke winga ka ko le fionga le tu fa mai le wa fa mai a o nei ona po o lo ia lava le fiu ka ko lo pe a fai ta winga mo se lo mori o me kuai o le fengen kuai fa mai lo le o tala le ai pe tai pe ali liu le ona ve sei nai le o le fiu o le li fo I le nganga ia o le meo ia le nganga o le li o ia I sa to ka ua ia ka ua ia o la fionga le tua e le ngaka I pula mai le mana malama o le tua langa upu fa mana malama I ngai ka ko pe fa mai kala yoangi o le li ia o le mana malama I o le sa vali pulu e le lua ia le mana malama o I le fiafi ngai ai se kasi e whalongo longo le upu ai le anga o wha ngalo ia le longa ka ngaka e le ngaka o ke unga I le tūri tino au le kufa le nganga e lua vaenga ke kalangoa ai sia e ka ua I o ka kou fina ngalo le tua langa kalanga pefikanga honga le tua le nga ave ya ta vita se lau ma kou fa mai lo ua ngai
ia whaamanu atu ia Iova, o mea o mafo i tonu ia tia, whaamanu lona suafa, loa ngā ngai, whaamanu atu ia Iova, aua fo'i ne ingalo se me taso ana me arofa la ia lewa mai, o le whaamanga ruinga ua mi o leanga, umalava, o le whaamalo ruinga uma i ako o le whaola inga mailo o wola ai tunga mau, o le whaapale, papale ka ko le alofa muti o le tu o le mali ai lo mana o mele o le fa fo wina lo tau le pa mai kalanga ka vika ma ko e ngang sala ka vika ma au ngangi le ko e faia se loko mama faia se loko fo se la mo lima ka ali sia kala na mai au fo ine ia ve se ina lo nganga pa ia ma tone yo na fai mai lo ka vika i salamole salamarko lo wanga ngai lo ngawi au ngi ngalo e sa ka ke fa ngalo ale ku e ngalo le li ke lo kai ai man ku e le o fa ngalo ka ko le ku amen ar ka spai a fai ke le a fai ke fa lo mo ai ke le o le ke fa ngalo o la hu ka ku fa ngalo le lo fa tu no le ku mo ka ku ya na fai mai sa wa ku spai o le fa longo ma ana wa ako na o fai mai sa wa ku spai me mai wa ako ya ko kan ko fai ka ku me mai a o le mo tua mata le tula fono saltongo wa to toa le mo tu mau ye o ye le se fa longo ma le fa ngalo na tana a o le ana i ngalo mo ia i lona lava o le upo le ko ngalue e se upunga ka ko fai ka uma ka ko ngofo be ai nga le ngalue ko makel fa ko o fa ku o fa longo le afionga le tua ale ngalue e make no winga o la afinga e anga ale ngalue fa se la lu foi mai sa a o le ana i ngalue e man ni o yelo na lava longo e ngalue e aki ngai e como foi ia fa ka ngu ia forfolanga le tua le ngakala o me kongo ai kongo ngalue kongo kalesi e ngalue ile se me ka ngakala ngalu ka fa longo mo ka ngalu ai le ngi kingo me ka ke fai le ka ke ngalu due mole singa ngalo le ye ngi fies fa mai ia o le upunga ia fai o ko mai anga ai aua ina ona fa longo e fa se ngai ko longo a fai nanga fa longo ele ka usia mo fai fino pa se ka ko manga ku mo ka ko langum ai fai le meu fai mai ele tu fai le me fina ngalo ele tu ka ko si mea ka ko o ngai fai le fina ngalo le tu ia maguia me uma ka ki fai ele ngakala ka ko nganga le ku i me ka ku ke kausia ai o langa u ele ngaka vo ko ai e kanes ia la ku mo malo e kupu ai sia anga la ile ku ya ke ka ko Hallelujah. O como le tako fa so ngai fia ma ngai el menga le foi mai foi punga e Lucas o le foi ia la foi ia me ele male le ngai si ia talia ma le fa mo lalo le upu o toina o le e me fai ai ona fa o ina o to ngang ia o ke la long ia wa me fa le komi wa me fa le usai mal fina ngalo le tua la fo ilo sa ko lo Yesu ya ungi ko yo la fo avelo kang ma ilo sa to ke risu ngai ya ungi ko ya li lu ia kalia mal fa mo la lo upo ko asia kalia lo
nganga le ku o ngale upu kali e ka ko Yesu o ngale upu ka ku ke o wa ai Yesu lo na tino ai ka ku ke kali ile nganga le upu pe on ka ku fa ngolongo le ngefia ele nga fa ngolongo ai anga le na fa mai ia la foi me ele mal le anga e si rongo wa me le kusa wa me le kawai ki ka ku la foi lo la lo sa te o que iso se kango nga ma umai male ko ya ali du ia ai ka lia mo le fa mo la lo wa nga ia ko ia kupu me engi me fo ia kupu me engi mo fo ia kupu me engi mangaku le ia me se ao ka ko so fu mo ka ko le ka ke ora so fo ele fa ngofi ai ka i mua le ku a maka le ku ni am kanga i le tau sam se kangwa ku le ku e ko ko ngi me le mo ka ko wala o nganga mo ka ko i se nganga ye se loko ye se ngate fa lo longo ma liu mai le fionga le tua ia fai al finangalo le tu o mau le ora mal malos ia vi ia le tu ia fi wa ai se tasi fa long upu ai le ana ia e tu sai mal ngata uva ai le fa ate ona lava ma wa fa na mai wa ai o ia te ona esele wa ngalo lo le winga ona ma ia nga o le ale o ke un o le ale au le ia ele mau ele ku mau leo le tino leo le kingo ai eu ke un ngalo asia o mai sa wa le fiona le ngalo foringa ngalo ke un ai maka la le fiona le tua vai fa un longo ka fa kau pe ke fa un longo mai anga ye e tu mau asia la wa ko ya ke ka ko ni tuna fono o tatou faia le finangalo le tua ma ia ka ko kausi ai uso la mau pe vai mai ensu o le fa longo la uma kausi pa ku sai ngai ka poko ia o ngia me o kausi o pole ko ele se me foi ngofi in kai Amen. e ke ngalo ya e fa kai nga le ngang pa ia pe mo foi mai pou au ko ki ngia le ngang acha langa le ngang fa ku le ngang fa mangak le ngang fa lo le ngang fo so ngi ka ko vai le alo vai fa pe ke manga ku le ngang pa so ngi mai o le meu fa inka ya wa ya ke o ke lave mai fa so o le mangak pa inga ia sao mo uli fo ra ka ko ele ako ka ko we le kala ngani me e pou le mo ko ni to su ko Roma na me Roma de la unha skulu lua nga me pou mai pou Hallelujah. o le po o la ta mai le o le ia tatou fa te se nga luenga le pungsa ai tatou ofu i ofu tau le malam ia tatou sava vali ma le mata ngofi e tusa i le au le poula au ma le ona au le faitaam ma le mata i au le femisai ma le matau ai au tou ofu i le ri o Yesu Keriso au fo le sau niuni mo le tino e o ai ona tuina ia e mo fai mai pou io me siringa le anga le fa mai ako le fai mai ia ka ko sava vani ma le maka ngofi kusa i le au le poula au mo le onga au le faitaam au mo le mata itu au le femisai mo le matau ai o to ofu le ri o Yesu Keriso io ofu le ri o Yesu Keriso au fo le sau niuni mo le tino e o ai lo tuina nau e vi ele li me umma o sau ngia le kua mo ka ko o lai le upu
e ko ia se me ko fa ko i le afionga le tua pau ole mea o lo tangata pau ole mea o ka ko loko pau mea o ka ko ngang ia ka ko o mai le upu e fa tino e un fina ngabu wa le upu le tua e mangui ai me uma ka ki faia e fiaf ia le va pe le wa maka ka ko sa le fa pe o fa ku oi le leilang fa lo oi le anga lang fa lo ale fionga le tu mai e o koa fa lo longo tu so a fionga le tu e mangui inge fiafi foi merkala kuspai mai kala paulo il mo ko ni to su to foi mai au na po nei ta to te va ai fa ne nefu ile fa ata au ia na po ta to te fa sana ai nei na po to te lo fa le a to ai au ia na po o te lo tino ai pe o nei lo tino wa au nei tu mau fa tu tu ma fa mo ma le lofa na me tobu au le sirio na me o le alofa lea mai lea o kala lea polo in ai pe tai pe o mai le ato to o na fale au mai na leo le me fale au to o na pono o titi ai na o tautala ai fata mai titi na o mana ngatu fata mai titi na o fili fata mai titi au o na o tangata matua o na o tia i leo me ata mai ia o le upunga mo ka ko kere ko e kamangi i finga ngalo le ku ka ko ka ngaka maku bo ka ko lo le me e tusa mal finga ngalo le tu o mai langa upu mai a i le nga nga faro ngolongo ia faro ngolongo mai ana finga ngalo le tu inga ia ka ko foi alo no finga ngalo ia tato o ona tusa o lana upu ia o tato fa so na la fu se meu o mai le nga le tu e fa malosi ia fa la e au fa mal fan e tato maftanga le nefias ia o le upunga foi mai kala kuspaia ia fa alise ona fa longo wi ia fa longo mal toa fa longo mal mala malam fa longo mal mutilo fa longo mal manilo i le fina ngalo le tu fa mai kala ka ko kusina foi kaungi mai ira kanga ko foi kawa mai kala e upuanga muri le a ole mtua mata i tu la fono sa utonga wa ato tono le wa tu mau yai oia e le se fa ngolo ma le fa ngalo le nata a ole ana ina wen e man wi oia lo lava na ia a ko ele nga le fa ngolo ma le fa ngalo a o ka ko kausi me ana i fina ngalo le tu a o ka ko mo le ola mal malos ia o fa malos singa ngi pura ia faile upo le kuoma au o tatou maftanga lungo nei penga ta faila ia ia fa manuia se loto ia fa malosia ia mesi fo ia fa la e au ia wale tua moron finangalo tatou bole ia fa manuia le tua no Yesu God bless Amen. Ia via le tua. O tai le tua ia i le upo le tua le nei a fiafi. Ia te tonu ia ua i le maonga le upo le tua o fai mo soani i lo wola au auna i le tua e le ngata i le whapea ia. Lo wola tong fai mo le tua. Amen. Me le upu ia tātou whaamalosi. Tātou whaamalosi le ngaruenga le tua. Tātou whaamalosi le tua. Amen. Mai o le whau lo fale lungo le papa. Tu mau. Ia tele ana o isi tātou te minei. Ana whai ma tātou mau atu. Whai ma tātou fō wa i le tua. Ona e se sere mea ngai whau wailo wa nganga. Sere mea ngai whau wailo fale. Amen. Awar whau au tātou fale i lunga o le ongi. Ai whau lunga le papa. Amen.
A faulunga le papa pole ale ke le fa fita uli e tatu savalia. O le a fo le fai mai o le lalulangi ia te oe. E te le taitaia e malu e lue. Ai sea, ono fo i o Yesu le ue e te lia i lau loto ma lo fina ngalo. Ua fai ma o ke wiso i lo ngolanga. O le papa lea. Amen. Ai a le ai Yesu o tono tātou ngolanga mo tātou ola. Ia. E fai ngofia an tātou pa u. E fai ngofia an tātou pa u. A tātou mai fo i e talia le atua i o tātou loto. Ma avea Yesu ke wiso e fai mo tātou li i mo mātou whaola. Tātou whaola. Ia tātou tau mawhai fo ingale ma tātou wha malosi e fai tau la fionga pa ia le atua. E le nga o tātou mai e whao ngā Yesu. E fai mo papa o tātou wōranga. Ai tātou te le wha maun. E isi meo le vaenga o le whale o ngai wha mau papa. E isi meo le vaenga o lau whale o ngai mau le ongi. Tātou wha malosi nga ruenga le tua. Awa tātou te wha wai vai. Ia ai whaftai le tua i le nea fiafi le upu. Ia e le isa o whapopo le nā ua matango fie ma ngai e le upu le tua i le nea so. Ia e whai ma so soani o tātou ora au aunga i le tua. I le ngata i le ia. O le nei tausanga fōua tātou savaria, nei aso long tolu o le nei tausanga. Ia, le ua tātou savaria. O tai i le tua le upu le ua, whamanatu i a te oe, whamanatu fo i a te. Ia, e te tau na whau le tātou whale lungo le papa. Amen. Ina ia, pape nao na mautu ma maua o tātou o langa i le tua. Amen. O lea, ia, e paftai e i le tua. Ia, i lona whaotanga, paftai e fo i le tua i lona upu. Vele upu le tua e whai ma whaamarosi anga i o tātou ola au auna i le tua. O lea, tātou whaamalosi ne tau sanga i tātou ola au auna i le tua. Pe mai le lua pe teu e mua pe upo sifu. Pe mai, o le nei, le au soe. Ia a tili ai o na whaamalosi o tau i whaamanuia lo o tau wala au wina. Ma lo o tau whiwhiria. Au a pe a o tau whaia ia mea, tau te le i u vale lava. Amen. Tātou whaamalosi ngā ruenga le tua. O tātou te whaavai vai. Amen. A whai fo ua e taulangona le vai vai. Ia, talo i le tua. Talo i le tua ma haungangi i le tua ina ia whaamalosi i a te oe. Amen. Aua ni o tātou whaalonga tua tātou vai vai. Ona tātou whaatala le la ia ma tātou te le talo i le tua. Aua po ini o tātou whaalango i o tātou malosi. E o ai a ka vikanga kalo i le tua ina ia whaamalosi i a te ia. Pei fo ila o tātou. Ta te ui umawhainga tā ma whaapita uli o reo langa nei. Ai o tangata i te talo i aso uma i teimi e tātou te ui e ia whainga tā o reo langa. E whaamanuia i a le tua. Ai a whai e tātou te le te talo i le tua ma au ngangi i le tua ina ia whaamalosi lo tātou ola whalea nganga ma talo i le tua so soani me ia i tātou. Ia, i le manuia. O lea. O manuia tele le tua i le neia so pakai lau sunga tala le neia so mo le upo le tua. Ma na ia matango fie le upo o le neia so. Ia, e whai ma so soani ia i tātou le neisa vadinga le amatanga ina o le neitau sang. Neitau sang fau, ia o le ai fresh. Le fresh le tau sang fau. E whai inga le oa me o ro pungitia po o ngai te tau fia mai le latau sanga e o manei aso. Ea, e tau na wha mamuru tu tau sanga tuai mo na leanga e tu e han. Ai tu e savali i luma ma vaai i le tua ma te talo i le tua. Po le aso na fina ngalo mo oe a ia. Amen. Ia ai awane ingaro. Wala tala fio mai o Yesu ke viso.
Mo te tau ona tātou tu ua meo le nei larulangi fianga mo. O le oranga mo, o mea whapena. E uwale e o tātou ola e le me le te tau ona o aile o le anganga o tangata soifua. Amen. A o le tangata e ua mana o e ola mo Yesu Keriso, ma avea Yesu Keriso mo na whaora. Ia, o le langi a le tatu. Amen. Ia, o le temina nei. Ia. Tātou whaamalosi ngā ruenga le tua. Amen. Tātou whaamalosi leo tātou whaalongolongo le upo le tua. Amen. Au fo ine e whaiere ngā ruenga le tua pe te au auna i le tua i lau malosi. E alu lau malosi ngata. E alu lau malosi ngata. E whaalangolango i le anganga o le tua, ma e whaatotua i le tua. Ia, e mau alo malosi te miuma. Amen. Ai a whai lau malosi, ia. Kasi asinga mai whaalawe e kisavaria e pau. O le tangata lana o ngai whaulo no whale i lungo le ungiongi. La e manatu o la e mau le malosi, la e manatu na te mawhaia o na te wawea. Te eifa mune moli. A le au noa ma le anganga o le atua, ma lo musumusunga, ma lo whaatotua i le atua. E te le mau le malosi, e te le mau po i le malosi, e te e ai ma tau ave e le whaapita uli lo e savadia i le aso, ma le aso, ma le aso. Ia a pe whailo le tātou malosi, ia o le ngā tupu o le whale tonu. O le ia, tātou wha malosi. Amen. O hoi nei manatu nisi o maua ni tangata ua mia tonu, mo tangata ua sao i lumo le atua ni e. E ei hoi te me ma te vai e fo. O le tangata ia ua whaatotua i le atua, ma ua tu mau i le atua, ma talo i le atua i aso uma. Ea o le tangata nga e te le whaatotua na te mapaia ona. Pai e te e whaafita auri, na te mawhaia ona maua le malosi, te mio o mai matangi ma wha ma tūlanga whapena. Ona o lai ola i e sui te tono le lotoma le anga. Ona o lai whaatotua i le tua. Amen. O le tangata na o nai whauru le whale lunga le papa. Tangata te le whaatotua. O tangata e tari tonu i le atua, o le atua na te whaia mea uma, e le eise me whaingata i le atua. Le tangata fo inga le koe arwa, e aku koe ara o mai le oki e le ia, a le ake le a le whakoko i le aku. O le kangaka ngā makua i mau, makua i mau pou o ranga whale i le papa. Amen. O le ia, vi ia le atua, i le tua ia me vai le te le, ma nei o nei fiafi wa avere upo le tua nei fiafi fai ma oso ro tātou fo launga le amatanga i le nei tau sanga e le ngata i lea o lea fo ua whamanuia tātou le upo le tua la tātou sauni atu le asa pati i tae au o le aso whamanutunga mua o le nei tau sanga wewa ai le au ngā o lau whaatasi mai lungo o tātou ko kalam lela e anu e te talia le toto ma le tino o Yesu Keriso o lea ua whai mau papa i lau o langa. Le papa ua whau ai lau whale le amatanga o nei tau sanga. Le la tatu o tae au le a whaamanuia tātou le tino ma le toto Yesu Keriso. Ia o le vi inga ma le whaaptaina i le tua. Amen. O mea le atua. O mea le atua e tau nuu ma le manuia. E iai le manuia. O mea o le larolangi matuina naunga o le tino. Ia. Nga le malai ale me mau ai ma le whaale tonu, ma le oti. Amen. O le aia, vi ia le tua, ia lau sunga tala lei. O tai le upu nia fiafi lunga le tātou po kalama tali tonu wa. Tele nisi wa fia ma oli i le tua e le ngate lea. Tele hoi nisi wa wha manuinga o lātou loto ma o lātou nganga nea fiafi. I le upu le tua. O le aia, pa manuia tele le tua i lau sunga. Tului atu pea le malosi ma lo whaunga i lausunga i awa le upo le tua i lunga o le tāpokala. Awa anganga o tāpokala o mo umia ma ua ngā lala i le upo le tua. O lea ia o le tātonu fo i o tātopokalama fo i le nā i le nea. Amen. Ia e momoli atu le whaatai
ia i lenei afiafi ia e faiaʻu masui o le susuga ia tala lelei ia faapitahi ma toe faamanui atu ai le tausaga foʻi o tatou aiga ua ma e masagi i luga o le tatou pokalama i lenei afiafi ia manuia tele lenei po manuia foʻi le asa sapati a taeao tatou ō uma le lotu tatou tou ave le viiga ma le faapitahi i le atua o saugi faalogologo o le upu o le atua ia ma talia le tino ma le toto o Iesu Keriso sa maliu luga ona oe le matamai ia maʻua na maliu Iesu mo maʻua na maliu foʻi Iesu mo o lea faamanuia le atua i lenei afiafi i faamanuia atu foʻi le atua e nisi foʻi o tatou paaga fou mo nisi o tatou aiga o fou mai luga o le tatou pokalama i lenei lofa le agaga paia o le atua e faamalamalama atili iā te oe lona upu i lenei afiafi faafetai foʻi le tune in mai luga o le tatou pokalama faamolemole share le tatou pokalama le gata i lea o le tatou YouTube channel o loo is under Jesus is the Answer podcast channel YouTube channel i luga o le tatou YouTube faamomole subscribe le kako channel pai lea mo faamanuiaga i luga o le tatou pokalama ia e ala le tatou ala lea o le YouTube channel ia patalofa atu foʻi iā Petelo Sanele talitonu ia e fausi i luga o le tatou pokalama faamanuia tele le atua iā te oe le uso ia o le tinā poʻo ia mai ausikalia te vaai i lausuga talalelei ia le sugaga iā Petelo ia o loo faamanuia mai ia mai Melbourne Australia faamanuia tele le atua iā te oe le uso po le faifeʻau ia i le atua i lausuga faifeʻau ia po le auauna foʻi e le atua i lenei afiafi faafetai le mai luga o le tatou pokalama ia ma le toʻatele ia manuia tele toe vaega o lenei po manuia le aso sapati le aso a taeao manuia le atua ia ma o le a faauma i loa ma le tatou pokalama o lea ia e faatofā atu ai foʻi lenei afiafi le papa o tatou pokalama ia lausuga talalelei o loo momoli mai alofaaga le pasa o le tapokalama le tofine iafina iā te oe le tamā i lenei aso ga matou faatasi lenei aso ia pesili mai po uā mai oe ia o faatona e manuia oe ia o lea ia e moli atu ai alofaaga le tatou pasa lenei aso ma faamanuia atu ai moli atu ai le faamanuiaga o le tausaga fou mai le tatou i lausuga i lenei afiafi i luga o le tatou pokalama lea ina ia lea ua faamoli ua alofaaga ia ia talalelei o lea ia manuia tele lenei afiafi fina tatou feiloaʻi le aso a taeao ia pea o atu ai le ola ma le malosi o lea talalelei ia e isisi mea e leʻi tatou leʻi ia ua okei koe ka ua ia lofikelea ku iafina ae sasa mo se faatalagonoaga walae mai moa ma le pokalama ia lofikelea ku God bless you, Fina. Lord bless. Yang lelei le atua. tangi Fina i lausuga ia alofa foi a tangi ia mo le aiga. Praise the Lord. Panguia le kitausaga fou. God bless. Amen. Ia o le tatou pokalama lenā nei fiafi ia manuia tele nei fiafi tatou ō uma le lotu a taeao faamolemole. Amen. Ia manuia le sauniga a taeao ia i le suafa o Iesu manu mālō tatou pokalama le vai aso fou ia auana i galo le asotofi pai le tatou pokalama i le asotofi nei ia e le gata i lea ia o le asotonaʻi ia le malosi ia o le o nei ia le sunga ia talalei eskia mai America Samoa ia mau nei Powerful Rainbow ia mai Hayward California i lunga o le Bay Area
ia i le ne fiafio lea pamanuia tele le tua lausuga tala lelei ia manuia le sauniga taeau amen ae tatou toe feiloaʻi le asotonaʻi ia i le vaiasou o ni iesu amen. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way.